Chin thuthang rak thlirtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin thuthang in cibai kan lo buk. Tuini July ni 22 tlawngkai ni thum zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding i, kan thuthang a cem tiang in thlirsak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Khampat khuami nunau pakhat an sualpi i putar pakhat an vuak vel. Thantlang peng ah ralhrang le mipi ralkap do awknak a sosang. Sinku peng ah ralhrang in drone hmangin bum a thlak i mi pakhat thi. Modi umnak inn hmai ah duhphorhnak i hruaitu Gandhi an kai. Iran i nuclear tuahnak tlang pumhlum cu a rei hlanah kan kap lai ding, tiin Trump in a hringhro ti pawl an si ding. Ralhrang in Khampat khua nunau pakhat an sualpi i putar pakhat an vuak vel. Sagaing ramṭhen Khampat khuami nunau pakhat le putar pakhat cu an inn lam pan in an tlung rero lai ah lamzin ah rinlopi in ralhrang pawl an ton thut i, cutin ralhrang pawl in nunau pakhat cu an sualpi hnuah putar pakhat cu nasa takin an vel vuak thu tualsungmi hnen ihsin theih a si. Khampat yakuat 4 i khuasa rerotu kum 70 hrawng a simi putar pakhat le kum 30 hrawng a simi nu pakhat cu July ni 18 ah khan an raltlannak ihsin thil pawimawh thu ruangah an umnak khua Khampat ah an tlung i lamzin ah ralhrang pawl cu rinlopi in an tong thut i cutin thil cangmi a si thu tualsungmi ṭhenkhat hnen ihsin theih a si. Ralhrang in kum 30 mi nu pakhat cu duhtawk i an sualpi lawng duhtawk loin kum 70 hrawng a simi putar pakhat cu a hna theihnak siat ding khawp in an velh vuak thu theih a si. Tualsungmi pakhat i simdan ve a si ahcun kan dung zarh zarhte ni ah khualam ah ṭul pawimawh ruangah an tlung duak i lamzin ah ralhrang pawl in kum 70 hrawng a simi putar cu zianghman thei thei nawn lo ding khawp in a hna set tiang an vel i a monu khal cu an sualpi thu le tu dinhmun ahcun a thuhla felfai zet i kan thei ciah hrih lo, tiin a sim. Kalaymyo Tamu fehnak lamzin hi ralhrang in control sal dingin nasa takin an bei i tu ahcun Khampat le Kanan an lak fel hnuah Kamaci khua lak dingin an bei rero thu khal theih a si. Ralhrang in Kalaymyo Tamu fehnak lamzin lak sal dingin June thla thawk hrawng ihsin an bei zo i Kalaymyo Tamu le Mawlei khua ihsin ralhrang 1000 lenglo komkhawm in an bei thu theih a si. Thantlang peng ah ralhrang le mipi ralkap pawl do awknak a sosang. Chin ramkulh thlanglam Thantlang peng a tam sawn hi ralhrang pawl in an control i tufang ah ralhrang le mipi ralkap pawl do awknak sosang vivo thu theih a si. Ralhrang lam cun July ni 19 ah Thantlang khuapi cu an lak fel zo thu a tarlang i cumi thu thawn pehpar in CDF Thantlang thupuangtu cun tufang tak hi cu Thantlang khuapi sung hmun ṭhenkhat hi kan kulh thluh i ralhrang lam in Thantlang khuapi cu kan lak fel zo tiin phuang rero hmansehla bumawknak men a si tiin ka rel duh. Tu dinhmun ahcun ziangtikah kap awknak a suak ding ti hi kan ngaicang ring a si. Drone hmangin bum kan thlak ve rero i ralhrang in kan lak fel zo ti phuang ciamco hmansehla an duhduhnak hmun ah an suak ngam lo i an kem sung lo bak an um ngam lo tiin CDF Thantlang thupuangtu cun a sim. Ralhrang pawl cun June thla thawk hrawng ihsin Hakha le Thantlang fehnak lamzin ihsin Thantlang khua lam cu an bei nasa i khuasung hmun 11 hrawngah umnak kem an tuah thu theih a si. Tu dinhmun ahcun ralhrang in Thantlang khua hi zatek za ah 75 hi an lak fel vek kha a si i a dang cu mipi ralkap ṭangrual pawl in an control thu theih a si. June thla thawk hrawngah khan hmun tam sawn hi mipi ralkap in an control nain tu ahcun hmun tampi an suahsan zo thu khal theih a si. Ralhrang in Thantlang khuapi an lak fel zo vek i an phuannak a san hi Falam i an tuah vekin Thantlang mipi raltlan pawl tlungsal dingin an ko duh ruangah an phuang a si tiin mipi ralkap pakhat cun a zumdan a rel ve. June ni 4 ah khan ralhrang thazaang 300 ihsin 400 kiangkap pawl cu Hakha ihsin Thantlang an pan lamah mipi ralkap pawl thawn an kap aw i ralhrang in June ni 9 ah Thantlang a lut thei a si. Ralhrang pawl in June ni 10 ihsin Thantlang khuasung ah ralhrang thazaang tawkfang in an bei i ralthuampi cang pawl le drone an hmang tlunah vanzam thawn bum an thlak nasat thu CDF Thantlang hnen ihsin theih a si. Ralhrang lam in July ni 16 i an thusuah dan vek ahcun June ni 13 ah Thantlang Myuma Palik Station hmun, June ni 19 ah yakuat 1 i acozah lailak tlawng pakhat, July ni 5 ah yakuat 8 i suak thawn tlawng pakhat. July ni 8 ah Thantlang acozah sizungpi, July ni 12 ah acozah palik zung, July ni 15 ah hotel zawn an lak thu le Thantlang khuapi sung an lak fel thu an thusuahmi ah an tarlang. Hi do awknak ah ralhrang lam mi 30 lenglo an thi ih ralhrang 50 hrawng in hriamhma an tuar thu theih a si. Mipi ralkap a simi CNA le CDF Thantlang lam khal in a thi le hriamhma tuar ralkap tawkfang an um thu theih a si. Ralhrang in Thantlang an lak hnu khalah mipi ralkap pawl in laksal tumin ti thei tawkin an kap thu khal theih a si. Ralhrang lam cun Thantlang khuasung ih mipi umnak inn le department tin ih zung pawl cu mipi ralkap pawl in an siatsuah a si tiin thu an suah nain Thantlang Baptist Biakinnpi telin khuasung ih mipi umnak inn pawl le inn dot sang dangdang pawl cu ralhrang in an siatsuah thu, an siatsuah lai tetti video pawl a um thu mipi ralkap lam cun an sim ve. Singku peng ah ralhrang in drone hmangin bom a thlak ih mi pakhat thi. Mandalay ramṭhen Singku peng ah do awknak zianghman um loin ralhrang in drone hmangin bom a thlak ruangah nunau pakhat a thi ih tualsungmi mi pahnih in hriamhma an tuar thu Singku peng ih mipi kilhimtu Pakapha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Mizan July ni 21 zan nazi 6 le minit 50 hrawngah Singku peng ih Cunci khua ih hrambunmi ralkap pawl in khuakiang ih um Ciattu Yui khua cu drone hmangin vei thum rori bom a thlak thu theih a si. Bom an thlak hrawng hi do awknak tivek zianghman a um lo ih san um lo takin bom an thlak ruangah Ciattu Yui khua ah kum 50 a simi nunau pakhat cu a thi ih khuasungmi mi pahnih in hriamhma an tuar thu theih a si. Mizan ah Cunci khua ih hrambunmi ralhrang pawl in Ciattu Yui khua cu drone thawn vei thum rori bom an thlak. Tualsungmi mi pahnih hriamhma an tuar ih nunau pakhat in nunnak a liam tiin Singku peng ih Pakapha thuthang petu cun a sim. Cuvek thotho in Singku peng ih Leppan khua thlanglam ih um ralhrang pawl in Hawngwihza hriamhreipi thawn an kapmi cu Sinti khua le Yuaro khua sungah a puak ruangah tualsungmi mi paruk hnakih tam in hriamhma nasatak an tuar thu khal theih a si. Modi umnak inn hmaiah duhphornak ih hruaitu Gandhi an kai. Prime Minister Narendra Modi hna ihsin ban dingin duhphornak tuahnak ih hruaitu pakhat a simi Rahul Gandhi cu palik pawl in an kaih thu theih a si. India acozah hnaṭuan dan lungkim lonak ruangih duhphornak a tuahtu tlawngta pawl le mino tampi ih cangvaihnak pawl lungkimpi in July ni 21 ah Modi ih umnak inn hmai rori ah duhphornak tuah in an to lai ah acozah palik pawl an ra hruai thu theih a si. India ram Congress Party ih hruaitu sinak sang a simi Gandhi in Modi cu mino pawl ih hmailam nunnak siatsuahtu a si. A hna in cawl hngal seh tiin a ṭong. Kum 56 a simi Gandhi cu palik pawl in an kaih ni ah duhphornak a tuahtu mino thawngter pawl cu Delhi khuapi ih hmun pakhat ah an tong aw khawm. Cumi hlante ah Education Ministry cu a hna in cawl seh tiin duhphornak a tuahtu mino pawl cu Delhi palik pawl in fung in an vuak ciamco hlei ah mitthli tlakter theimi bom pawl thawn mino ṭhekdarh dingin an tuah ruangah mi 60 hnakih tam in hriamhma an tuar thu theih a si. Gandhi cun an party in Modi ih inn hmaiah duhphornak nei dingin an hril thu, Modi in tlawngta mino pawl ih au aw ngaisak lo ti men lawng a si lo ih duhphornak a tuahtu tlawngta pawl parah nasa takin a dokalh sawn thu a sim. Modi acozah cun tu ih thil cangmi le thubuai pawl ah zianghman ṭuanvo an lak lo hlei ah thurelnak zung ih thu an rel zik hrawngah rel lo ding zawngin a dokalh ringring thu Gandhi cun a sim bet. Online parah an thlahmi zuk le video pawl ahcun palik pawl in Gandhi cu duhphornak tuah in a to ih a tonak hmun ah an va kaimi hmuh theih a si. Palik pawl in mibur umkhawmmi cu va pah in palik mawtaw sungah an hruai lut hnuah an tlansuak hngal a si. Gandhi lamṭangtu mipi pawl in mawtaw tlun kai in an thlun ruangah palik pawl le duhphornak tuahtu mipi pawl cu vuak aw in an buai celcel a si. Palik pawl in an kaih lai zuk pawl cu neta lamah Gandhi in online ah a pholang ih duhphornak kan tuahmi hi a netnak a si hrih lo tiin a tar bet. Gandhi ih naunu a simi Priyanka Gandhi khal cu Congress Party ih rinsanmi a si ih a u an kaih ni thotho ah kaih a tuar ve thu khal theih a si. Delhi khuapi ah tlawngta pawl in duhphornak an tuahnak bik a san hi hitin a si. NEET exam hrangih ca poimawh question paper a put darh ruangah tlawngta tam takin lungawi loin duhphorhnak an tuah. Question paper a darh tikah tlawngta tam zet in covo an hloh phah ih a thiam lo khal an ong. Question paper thupte lei tivek khal a tam. Cucu tlawngta pawl in an duh lo ih an ausuahpi thlang. Fimzirnak lam ih tlangbawi lu bik Pradhan cu a hna ihsin bang dingah an duhphorhnak an tuah. Question paper a put suak ruangah tlawngta tampi an dinhmun a siat phah ih mah le mah that aw tiang khal an um. Tlawngta thi pawl hrang zanadomnak tangka khal an dil. Cozah lam in tlangbawi lu bik an ban hrih lo tikah an buai peh vivo hrih dingin a lang. Iran ih nuclear tuahnak tlang pumhlum cu a rei hlanah kan kap lai ding, tiin Trump in a hringhro. Iran ih nuclear tuahnak tlang a simi Piket tlang cu a rei hlanah nasa takin kan kap lai ding, tiin American President Donald Trump cun a hringhro thu theih a si. Mizan July ni 21 ah Lebanon President Joseph Aoun thawn White House ah thuthang latu pawl thawn komawknak an nei lai ah Donald Trump in Iran ih nuclear tuahnak tlang cu a rei hlanah kan kap lai ding, tiin a rel thu theih a si. Piket tlang hi Iran ih uranium lungmeihol tuahnak leihnuai nuclear camp pakhat tiin mi tampi theihmi a si. Iran cun uranium sernak lungmeihol pawl cu hmun dangah an ṭhawn zik timi hi na zum maw, tiin thuthang latu pawl in an suh tikah Donald Trump in a rei hlanah khitawk hmun kha kan kap lai ding ih nasa takin kan kap lai ding, tiin a sim. Cu ṭheh ah Iran ah uranium ser ding um nawn lo cun lungmeihol pawl cu khuitawk hmun ih an ṭhawn ciamco khal len a san a nei nawn lo, tiin a sim bet. Tunaite ah Wall Street Journal cun Israel in Piket tlang hnuai ih Iran ih sermi lungmeihol pawl hmun dangah an ṭhawn zik thu thuthang latu ih a simmi cu Israel in America hnenah a sim sawng a si ding, tiin zum a si. Iran le American do-awknak an neih sal hnuah Trump hrangah cun duhhril ding pahnih a nei. Cu pawl cu Iran thawn remawknak le remdaihnak hrang lungkimnak thu an rel tlang sal ding maw, asilole Iran kha nasa takin a kap sawn ding maw timi pahnih a si. Mizan July ni 21 thuthang latu pawl thawn an komawknak ahcun a neta sawn tumi hi a hril sawn ding a bang tiin zumnak a um. Tufang ahcun Iran lam cun thurel tlang ding an duh zet vek a bang nain American cun thungaithlak ih thurel tlangmi le a san ummi lungkimnak a si lo ahcun thurel tlang kan peih hrih lo, tiin Trump cun a sim. Cuhleiah Iran ramah America in tuah ding kan timi pawl kan ṭheh hrih lo, tiin Trump cun a sim bet. Trump in Piket tlang cu kan kap lai ding tiin a hringhro nain ziangtin kan kap ding ti pawl cu a sim tel lo. Kan dungkum June ni 22 ah Iran le Israel ih kap awknak ah America in a run rolh ve ih Fordow, Natanz le Isfahan ih um Iran nuclear camp pawl America in bom a thlak. Hi a kapmi ah American cun B-2 bom thlaknak vanzam a hmang tlunah raldonak lawng ihsin Tomahawk missile a kap tel a si. Tuini July ni 22 tlawngkai ni thum ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi tuk. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hman nuam uh le.